Akari ba Kiajiri na Kanunka kuuma nteere cia Tharaka South ni bakuromba thirikari ya kaunti kubenjera ithima kenda bomba gukabanira na thina ya ruuji iria gwa kagiita itwikite mpanga kiri bo. Bariuga bethagirwa bagita ngendo indaja kenda gukinyira muuro juria niko kaumo kao gonka ka ruuji. Muuro juria bakwathira magiita kwa magiita ni jwithagirwa juri ugwatine bwa kunyara kana kuwa kagitene ka thano, nandi bakenda utethio bwa gutura. Paul Kabithi naraniritie na akari baba na atutumira rugono ruu. Na akari ba ntuura cia Kereria, Kiajiri gutuka mwanka bwa Kanunka wa dini ya Nkondi Tharaka South Sub County, bara bathereti baithiritwe bagikurukira kinyamara kinene nontu bwa gukaba ngendo indaya kuthi gucwa ruuji muuroni wa Thanantu. Wara ndathi ndethia tui Kenya, Kenya, na iti buru kithimani muntu atakwonwa. No ndaruta. Nandi ugu nogire, ndarigana ntithiitie uku, nthiite kuraya mono. Bakiuga baukuragia ithima miuroni ya migomba ni kingo bona tuitwa gutumira miciini yao mono kiri ndithia ciao. Mbite kwenja kithima. Kithima giki gietu ki thina mono, tukinjaga kira nyuma ya ntuku ciiri. Tigo tukarea kuthingatania kwenja kithima giki tutiona ruuji, nontu aga gwetu tutiona ruuji, tuthijaga kilomita ndaya mono tuthiite gucwa ruuji. Antu ba Kanunka itwathinire au ikathima aka. Tukura ithima nkuruki ya 10, gwatwingene na ruuji aru tukarwithira. Bataiyi kana kwina nkondi ya muthanga. Baiyi nkondi nwagwera ya iceoni. Kwou bamenye nkondi iriku ya thina mbii itari kinya batutandaa kinya gintu gigwitwa ta mpempe. Na agatwandaa mwere na ndengu na nthoroko, hakuna kitu kingine. Kwou indi muthomi, tafadhali, turaithirie na aga gwetu bai. Arendi bauritie Gavana Njuki gutigira na kubenjera ithima bia ruuji nteere ino. Ni kingo baumba kuthiria kinyamara kiria baithiritwe bagikurukagira nteere ino gwa kagita. Ira muthomi Njuki, ukaya kwithirwa nwatwirire yaani Tharaka Nithi County, kunthe bantu iraruma, i Njuki, Njuki. Itu twigirwe kiao, Kanunka na Ithunju, twi bacindiri ruuji, turetere ruuji. Muthomi Njuki, twigirwe kiao bwa gwatwirire, ruuji rukauga Njuki, Njuki na aga gwetu, iruge Njuki, Njuki Kanunka, wagwa gutwira ukaya. Ukaya ritu, na cukuru cithiite ukinya, nowe ukaya tuciacania nkabo turia kithima kairi a Kanunka. Tukuria, muthomi wa Njuki, wa buria gwatwirire ugatuturira ruuji, turirikane, ni agwenda gucokerwa inthaa nontu bwa antu ba Kanunka. Nkiripotera Uru TV kuuma nteere cia Tharaka, mbitwa Paul Gwa Kabithe.